Bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi truh ƀơi lŏn ala kơ ană mơ̆ng tơña Dêga grăp tĭt mông grăp blĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang tơlơi hơdip ră anai ñu plư kơ ană ƀôn sang ta ñu ƀu hmâo nao mơneč ngă kơ ñu ôh. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă mơneč ñu duah, ñu sem, ñu mă bruă. Ră anai ñu kra mơneč, ñu ƀu hmâo cơ hội hiăp hăng arăng. Laih dơ̆ng kiăng arăng tŭ jum tui gưt hăng tơlơi hiăp kơ ñu dơ̆ng tah. Hiư̆m pă ră anai, ñu mă hă anai ñu iâu mă kơ ană ƀôn sang ñu iâu lấy người dân làm bia đỡ đạn. Mă ană ƀôn sang ta yơh. Pơgang brơi tơ ñu. Tơm tơlơi soh ñu hmâo ngă mơ̆ng anai pơ lŏn adih. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Ră anai ta ƀuh đah dong tăm yơh, abih bang kơnuk kơna kơnang cộng sản Việt Nam anai lĕ hlâo ñu kiăng djai, ñu ƀu kiăng djai hơčâo ñu ôh. Ñu kiăng hrui čih čang kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Lŏn ta ñu sĭ ƀơ̆ng kyâo pơtâo ta ñu mă abih. Laih dơ̆ng ană ƀiă ta ngă hlŭn ñu abih laih. Ră anai dơ̆ng ñu kiăng mă rĭm čô ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Hiư̆m pă, ñu ngă kiăng ta pơhil, kiăng ta pơkah phung dăng ta pô. Mơ̆ng anŭn yơh ñu lĕ quốc tế ƀơ̆ng tơ ñu ayŏng adơi ah, samơ̆ ƀu hmâo mơsĕ tui ñu mĭn ôh. Tơlơi pơmĭn ñu anŭn Yuan pian cực đoan, ƀu hmâo tŭ yua kơ tơ ñu pô ôh. Khă dah tui ră anai kâo brơi ih ƀuh lăng rup met wa. Yua anŭn ih lăng rup ih ƀuh laih, rup pơtlon hiư̆m pă. Kơ tơlơi kơmơi mơdah anai lĕ. Ih ƀuh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng rup. Thằng trên kia nè. Giới thiệu ở đây thôi, chứ còn thằng trên kia nữa. Phải giới thiệu hết mới được. Hỏi anh. Để đó anh hỏi anh. Đi, đi, ra hỏi. Nhiều lắm, để mà thấy trên kia nhiều lắm. Nhiều lắm. Rup anai thâo, rup anai lĕ pô anai lĕ pô ih lăng tlôn, rup anai lĕ jing Ama Ngôn. Kơ hlâo adih. Thŭn 2004. Hlăm ih mơi hlâo adih. Anăn kơ lĕ xã Kŏ, Ama Ngôn. Ñu lĕ xã Ia Pa. Huyện Phú Thiện mơ̆n, xã Ia Pa. Plơi Trŏk. Yua anŭn ñu anai lĕ hmâo kơnung djuai hrăm ơi khua Viêm Thom kơ kơsô. Yua anŭn kơ arăng truh đĭ čuh thŭn. Pơ mă lĕ lĕ arăng ba anai kơ ñu đuaĭ truh čar ñu adih. Yua anŭn hă anai dơ̆ng ta mĭn lĕ abih bang bruă anŭn lĕ kơ đuaĭ rơgao pơtih lĕ, lĕ ayŏng adơi kơ pơ anai abih ƀơ̆ng hiam klă anŭn ta mĭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh met wa. Ñu tŭ kơtuai nanao nanao. Tuai kiăng pơdjai pơluč abih bang kơnung djuai ană ƀôn sang. Tui Ama Ngôn lĕ gơ̆ tha thŭn, sui thŭn laih, gơ̆ tha laih. Kâo kiăng kơ wa mơ̆n. Sa krŏk tê. Tŭ nanao nao pơ sang kơ, huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ ih lăng rup ñu anai công an nao, anai hiăp tơm. Lĕ iâu nao pơ xã, iâu pơ huyện, iâu pơ tỉnh, lum ta. Iâu pơ ih lĕ. Iâu pơ Thom lĕ, mơ̆n kơ djai, Thom djai mơ̆n. Ñu ngă kơ ƀuh yơh. Anŭn ră anai ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi anai. Laih dơ̆ng tŏ mơ̆ng anai dơ̆ng ñu iâu hơtai kơ tui ƀuh kâo brơi ih lăng rup anai. Lăng rup ih ƀuh hiư̆m pă. Để cho chính quyền người ta theo dõi, người ta xem xét, người ta giải quyết. Chứ mình báo hôm nay và mai. Tui rup anai hiư̆m pă. Ñu iâu pơƀut kơ ană ƀôn sang. Ñu lĕ anăm tui ôh ƀing tơpul pơ Thái Lan, lĕ anăm tui kơ ƀing čar Mi, ƀing ƀlŏr ñu lĕ. Ñu hmâo čem kih, thâo wai lăng kih ôh ñu lĕ. Đảng, nhà nước ta anai quan tâm dân, nuôi dân ñu lĕ. Ƀuh, ñu hiăp anai, ñu mă pơdŏng ƀing rup pă čô anai kơ yơh. Lĕ anăm ƀing anai. Abih bang mă bruă ñu lĕ, anăm tui ôh, tơlơi soh sat, ƀing tơpul tơ Thái Lan, laih dơ̆ng tơ anih, pơ čar Mi dih. Anŭn anai tơlơi ƀing ñu lĕ, ñu lĕ kơnơ̆ng pơhiăp, laih hiăp, pơhiăp pơrai pơdjai tơ ih đôč. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Kiăng tui tơ báo an ninh ñu, pơdah tui hăng tơlơi rup mơi mă anai lĕ. Ñu brơi ƀing pă čô anai lĕ. Ñu iâu, pơdơ̆ng ƀơi anăp ană ƀôn sang. Làng văn hóa ñu iâu anai. Ñu mă ƀing anai dah ñu lĕ. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, tŏ mơ̆ng hrơi anai. Ñu kiăng iâu abih bang tôm klôm, kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, tơm ƀing hmâo sang krư̆. Tui tơm brơi kâo ră lĕ mơ̆ met wa. Ñu tơm ƀing hmâo sang krư̆ lĕ, kĭ anăn, kĭ hiư̆m pă. Hră anŭn ñu čih ƀiă laih, kơnơ̆ng ih kĭ anăn đôč ñu lĕ yap kiăng tŏ kâo dăng ta pô mơ̆. Ih ƀuh ngă dăng ta pô. Pơ ƀing Yuan ñu hiư̆m pă lĕ ñu ƀu tŏ kâo lĕ. Hơget ñu tŏ kâo ană čơrê, hơget ană čơrê ta hơget ta yôm. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh ñu thâo kơ ană mơ̆ng tơña. ƀôn sang Dêga ta yôm mă. Ñu thâo ñu soh, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Anŭn tơlơi ñu thâo anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu kiăng pơluč hĭ ta, ñu ngă tơpă ta. Tơ ñu hrĕ ưm kơ anăn dơ̆ng ta, lĕ tŏ kơ dơ̆ng ta pă, ta pô mơ̆n. Mơi kơ mrâo mơ̆ pĕt. Hiư̆m pă ñu brơi ƀing sang krư̆ mă mơ̆ng thŭn 2001. Đa djai đa hơdip, đưm ƀing dŏ hơdip anŭn lĕ ñu brơi iâu anai pơ xã anai, iâu pơ huyện anai, iâu pơ tỉnh anai. Lĕ dŏ kiăng pơ tỉnh lĕ ñu iâu pơ tỉnh. Lĕ dŏ kiăng pơ huyện, iâu pơ huyện. Lĕ dŏ kiăng pơ xã, iâu pơ xã. Lĕ ƀu hmâo dŏ pơ xã lĕ ñu nao iâu mơ̆ng thôn trưởng plơi pla, anŭn kĭ hră anŭn anai. Kĭ hră pơ ñu nao, ñu tŏ kâo kơ ayŏng adơi ta mĭ ma plơi pla ta, mĭt wa ta. Ñu kơñăm hơnai tŏ kâo lĕ ƀing ñu tŏ kâo. Ƀing ñu lĕ kiăng tŏ kâo lĕ, ñu lĕ kiăng tŏ ñu pơdah ñu pơmơi ñu črông sai anŭn lĕ. Tŏ kâo lĕ kiăng tŏ kâo. Ñu tuyên hăng mơčăm anŭn yơh. Ñu tŏ kâo ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ñu lĕ ƀing pơ Mi kơnơ̆ng dua čô đôč mă bruă ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ñu thâo ƀuh, ô, ayŏng adơi ah, abih bang bruă ayŏng adơi, ƀôn sang ta lu mơnuih, tơm pô kơ mơnuih pơdih. Arăng thâo kơ bruă, ƀu djơ̆ arăng kâo ƀu pơčah đôč. Ñu thâo mơ̆ dua čô anai, ñu thâo. Tơm tơbiă djơ̆ kơ anai ñu lĕ anŭn ƀing anai yơh pơdŏng. Tơdah yơh pơtăk ƀing, ta lĕ tui mĭt tuyên ñu, tui wia mơčăm anŭn, ăt hmâo mơ̆n mơnuih pơkŏn dơ̆ng, tui lĕ kơƀah, ih ƀuh, đưm đă hlâo ñu lĕ. Ơi, kơ kơsor anai khua ih ñu lĕ ƀuh yơh. Ñik ñak mưč mač wia mơthâo mă gơ̆. Leh dơ̆ng truh ñu pơdjai hĭ gơ̆, truh djai hiư̆m pă. Leh dơ̆ng ñu lĕ abih yơh. Anŭn mơ̆ arăng lĕ ôh, anai ñu thâo mơ̆ plih. Ñu pơluč hĭ thâo gơ̆, ñu pơdjai thâo gơ̆. Anai gơ̆ ƀuh yơh. Yua anŭn ñu lĕ tơdah ih lĕ mơi pơdjai ñu hmâo bằng chứng. Rơnŭk anai mơi ƀu thâo bằng chứng. Ƀing ih giám sát ih ngă, ƀing kâo pô kơ dŏ sang krư̆ kơ thâo. Ƀing ih kiăng pơdjai kơ mơi, mơi dŏ sang krư̆ mơi thâo. Ih thâo. Ñu brơi sai huă ñăm ƀơ̆ng kơ mơi hiư̆m pă. Ñu plĕ anai črâo Yêm Sinh anai, črâo Yêm Sinh anai, črâo ta lĕ črâo pôt anŭn, anŭn huĭ kơ mŭt ƀơ̆ng anŭn. Mŭt ƀơ̆ng anŭn, anŭn alê anŭn. Ñu plĕ anăm asơi. Găp mơi lu mơnuih sĭ djai. Ih ƀuh yơh. Găp mơi hiăt kơ djai hĭ, djai yua ƀơ̆ng anŭn mơ̆n. Ih ƀuh. Dŏ pơ Nam Hà trại ka anŭn, anŭn, anih Nam Hà dih. Trại A mơi dŏ mơi. Yua anŭn mơi dŏ hơwăt čuh mơi ƀu kiăng wang asơi ñu anai čô ban giám thị tăm kiểm điểm pô kơnă asơi. Kiểm điểm kơ abih bang ñu mơsĕ đôč. Cán bộ hăng giám thị, quản giáo ñu mơsĕ abih bang. Ră anai ôh hmâo pha ria ôh. Ñu ƀu pơdăp abih kơdăng tơ ñu, ñu ngă ta ñu lĕ hiư̆m ih kiăng hmâo bằng chứng, hiư̆m hmâo bằng chứng. Bằng chứng ñu brơi ih wă, ñu ƀu brơi ih bằng chứng, tơdah ih hmâo bằng chứng hiư̆m pă. Hơnai bằng chứng, bằng chứng hơnai bằng chứng kâo. Yuan yua bằng chứng sống anai ră anai. Ñu kiăng ngă črâo. Mơi thâo. Leh dơ̆ng čăm piêng krư̆ kơ abih mơnŭ tăm mơi. Leh dơ̆ng tơlơi sang krư̆ anai lĕ ƀâo brŭ ƀâo ih djăp. Ta ñu ngă kiăng suy thoái tư tưởng ta. Tăp năng ayŏng adơi mơi lu tơlơi kơ djai brŭ yua tơlơi rŭng răng tơlơi pơmĭn lĕ pơiă. Tơl đĕt mơ̆ pơiă mĭn ƀăng. Ih ƀuh. Hai ƀôn treh anai ƀôn. Đa 5 năm, đa 10 năm leh dŏ ƀơi anai anŭn. Ƀu thâo tơbiă anai rê ta. Ih ƀuh ñu ngă ană ƀôn sang ta. Ñu yap mơi lĕ ƀu dưi thâo pô dih, thâo ƀuh pô anai ôh. Kơnơ̆ng riêng ñu iâu anŭn, ñu iâu trại an ninh anŭn lĕ ƀing, ƀuôn an ninh, tơ sang an ninh, xã an ninh ƀu hmâo mơnuih pơkŏn ôh. Ñu iâu an ninh quốc gia anŭn. Ñu quản lý chặt chẽ tăm yơh. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Giam an ƀu hmâo giam an. Tŏ abih an kơ lĕ đôč. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh ñu kiăng ta hmâo bằng chứng tui ră anai ñu tui mơi brơi lăng rup ñu kiăng tŏ kâo dăng ta pô mơ̆n anai. Hiư̆m pă ñu pơčah kơ ană ƀôn sang ta. Ñu pơčah kơ ană ƀôn sang ta ih lăng yơh ñu lĕ. Mă thŭn 2001 ană ƀôn sang ƀing ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, ih dŏ sang krư̆. Hơrŭm ih tŏm kăn hmâo ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hlơi wai lăng kơ ih, ƀuh mă kơ čem kơ ih, ƀuh mă ƀing liu wang djru kơ ih, ñu lĕ ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai ñu puăi soh kơ mĕt wa yơh ƀôn sang. Ƀing liu wang, ƀing dŏ ngă prăk đĭ čar, mơi hmâo prăk. Ƀing kơ dŏ pơrơngiao ti đôč. Tơlơi tui kơ mơi pô, mơi ƀu kiăng ôh dŏ hơdip ƀing Yuan. Tơlơi tơlơi ƀing ih khĭn hiăp kơ anŭn, hiăp tơm ƀing Yuan anŭn. Tui lĕ dah wia mơthâo krŭ, wia mơthâo kiăng krŭ. Ñu dŏ pơ dih hmâo tơlơi rơngai leh ti dŏ. Mơi anai dŏ ƀôn sang, lŏn ala abih, hmâo tơlơi tơjel, kiao tâo. Rơngiă abih yơh ƀing gih mă. Yua anŭn mơi kâo hăng tơlơi gih kăl, Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Ƀu yơh. Samơ̆ gih kăn brơi, ih lĕ mơi krŭ kơ Mi, krŭ kơ Prăng, mơi ƀu djơ̆ krŭ kơ Mi, krŭ kơ Prăng, tơdah ƀing ih thâo hiăp anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi kâo mơthưr lĕ brơi abih bang ayŏng adơi amĭ ama plơi pla anet prŏng. Ƀing ih khŏm pơhiăp anăn. Tơdah ñu brơi gih kĭ anăn laih dơ̆ng kiăng tŏ kâo dăng ta ƀing ih anăm kĭ ôh. Lĕ klă tơ ñu, mơi thâo ƀuh tơlơi soh tơ ñu ôh. Ih ƀuh ih kĭ ôh. Mơi kơ, ih lĕ kâo krư̆ laih, kâo klĕ sa krư̆ laih anai. Anŭn pă. Kâo tla djăp laih nua, kơ ih lĕ kâo soh kâo tla kơ djăp laih. 10 thŭn, ƀôdah 8 thŭn, ƀôdah 5 thŭn tla djăp. Pơ anai ih kiăng kâo kĭ kơ̆t kâo soh dơ̆ng. Tơña ñu anŭn. Ih hmâo có quyền, có chức có quyền, ih được wai lăng kơ ană ƀôn sang, ih tui kĭ, ih tui tŏ kâo tơ ñu. Laih dơ̆ng ih hmâo tơlơi tui. Việt Nam rĭm blan, rĭm thŭn nao pơ Mi tơ yua ƀu mă ƀing anŭn kơ̆t lĕ. Kiăng mơi kĭ mơ̆ng anai lĕ. Mơi ană ƀôn sang mơi thâo kơ nao mă tơ ñu, kĭ tơ ñu. Ƀing ih kĭ, ih nao mă nao pơhiăp pơ Liên Hợp Quốc tih. Tòa án tối cao nao mă yơh, tŭm ñu phat tŏk pơ čar Mi tih. Lĕ ñu anŭn. Yua anŭn. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi, lĕ ta khăp ing hlâo abih mông laih. Kâo pơčah, pơdah tơm anŭn, anŭn tơlơi rup anai lĕ ih ƀuh laih. Tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh lăng klă rup ñu hyu mŭt djăp sang. Mơthưr kơ ană ƀôn sang ta lĕ kiăng mŭt pơdah bruă anai mơ̆ng anai pơ anăp. Ih ƀuh yơh. Anai gah ia pa anai. Rup anai. Anai, mă ngôn anai. Bình thường thôi à. Yua anŭn ayŏng adơi. Dịch làm gì? Abih bang ayŏng adơi.